Badiaba song damsao gitchak begipa nokdang ge·sa dongachim. Uamang chonbegipa nokdang ong·ani gimin segipa aro chikgipa ka·sagrike salko re·atachim. Unikode uamango saksa demechiksan dongaiachim. Saksasan ong·ani gimin ma·gipa aro pagipa demechikna namen ka·sabeachim. Adita bilsirangni ja·mano nokni pagipa rasong gnangbee almini kamko man·aha. Uni gimin pagipa an·tangni demechik aro ka·sabegipa nokni ma·gipana ka·sagenchim ong·oba uamangko an·tangni kamchi wate re·angna nangaiaha. Chittini somoiosa ua nokona re·bapilna man·aiachim. Nokona re·baon pagipa mongsongbate an·tangni ka·sabegipa chikdedrang baksa somoiko re·ataha. Pangnan nokoni pagipa chitti ra·e nokona re·baon an·tangni ka·sabegipa demechikna chocolate aro gipin cha·anirangko a·barongachim. Aro nokona sokion demechikgipako gipake de·tomrongachim. Aro uni ganenggipa topriko demechikgipana ganatrongachim. Indaken salsaode pagipa kamtangchi re·angtaina nangaha. Ian pakode uamang namen bilongbegipa bobilrang baksa dagrikna nangao ga·akaha. Uano ua jakgitok samsa chotbakpile silai-guli nangako man·beaha. Uni gimin ua chitti ra·e noktangchina re·bapilengachim. Pagipani re·baengako niksoe demechikgipa cholgugani a·palona chasoaha. Unikode angni baba re·bapilengjok ine kusi ong·soengachim. Unon pagipa an·tangni jak samsako janggilchina donnuataha. Unon demechik pagipako sing·na a·bachengaha. Maiko ra·baeming baba na·a angna donnuenga? Pagipa aganchakna a·bachengaha. Dede anga da·alde nang·na mamung cha·anikon ra·bana man·jajokne, angko kema ka·aiboha ine pagipa aganchakaha. Indiba demechikgipa bebe ra·jaha. Maina ua chittini somoio nokona re·baon cha·ani baksa demechikgipana ua pangnan cha·aniko ra·barongachim. Ua angna chocolate aro maiba cha·aniko bang·e ra·baeming mesokjaengasa ine chanchiskaha. Demechikgipani bebe ra·jani gimin pagipa an·tangni ong·a obostako demechikgipana agane on·aha. Aro jak samsa dongkijako mesokaha. Unon demechikgipa pagipani jak samsa dongkijako nike namen ka·siksike grapbeaha aro pagipani pakrio gipake ka·beaha. Maina demechikgipa chocolate aro maiba cha·aniko cha·taina man·taigenok ine kusi ong·soengachim. Indioba uni chanchia gita ong·jaha. Maina uamangni nokdangna namen ka·beani ong·aha. Nokni pagipa bobilrang baksa dakgrikao jak samsa nosto ong·atako man·aha. Da·alni story-de iasan ong·aia, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.